kuja ife pakati kukula chochi nangati ana atichosa mu MCP bandiyo imene kutichosa pa MCP umafika mpaka mmene tikuyankhulamo kumene kujako sikunali kuona kuti kumabwezeresa afo pena pake kumaika munthu wina wake wa MCP kuti abwere pene pachapo chifukwa chomwe kuti popeza kuti munthu kuti ndi wabwino pange chitukuko chabwino ngati zili chocho chabwino tiyamikire kuti iwo ndi achitukuko chabwino komano kuti zifuka zonena kuti winayo DPP sanamvotera chifukwa kuti ndi womenya chabwino na UDF ndi womenya so ndiye chimene lero likoza kukhala funso langa koma chachikulu kwenikweni chimene ndikumaona alaonekana kuti akuluakulu amama kuti mwana akalilira nyanga yatsatse usemere ifotereka ndiye zimene zingati apanga chiganizo cha iwo wachaino wakewo kumene kopene kupanga chiganizo chimene chichi ndikukumbirira kuti ndizobwezidwa mamisteki amene anapanga Malawi povotera pesa lawo si kumaona ngati kuti azaona kusintha kuposa amene anasindira Peter ndiye tuchosamva amamva mipangwa ili mmoto ndiye ife tikoza kupereka maganizo athu koma nanga tichisankho chimene apanga pene pocho kukhala kuti zifukwa zake kukhala zimene zifukwa sizikukwanira ya chifukwa chiyambi chopereka ndera limene kulipereka amusopano manja mwa MCP abwera azayika sopano zida zawo mmene momwe azimene kuzayika zida zawo zonena kuti azituluka azipita madera ena azikaonongaso kampu yake amanga mmene ziyamapanga America kutenga kampu yao kuika Namibia cholinga yote South Africa azizamia pafupi ndizimene zikuyamba vene popozo maganizo amene waapange iwo koma ena vesina kuizani nawo ndikunyadileni tu Machinga Boys tiziti Balaka Boys munthu wankulu kwambiri kupereka maganizo ano pompano pa Yawo FM zikomo kwambiri ya Jokes takunyadilani ndi mmene to siku labwino ndi mmene tutambira pa Yawo FM 91.1 hello mwasira banja bwana sera kai ndimene kumndiko banji tasira tikudziweni tu mazulu pano kuti tilindaya wankwambini blessings kuno ku Rustenburg blessings kuchokera ku Rustenburg ngani yathu ya lero mwayimva motani ine kubva kwanga ndimaganizo anga chimene angadziwa anthu kwamba yuku amati mwambu makembu mandive kuvota mena apotera kuti arivhorei pachakhodo lake munthuyo akhaasa khodoli paisaye chivandiyemutivi chankhaza usisingasinthe ndipopo mwapanga akamba yuku palibe mene apanga choti chingathandizei angoti amene pafupa chosadzinayi ine ndikatero ndisundikutsakireni motamangira nthawi ndakunyadirani tu a blessings potichitiranso chifundo kuti yankhula pa 91.1 mukhandisi kopambana mukakutekezereni malinyabisa salo zikomo kwambiri munthu wankulu kudi takunyadirani 91.1 ndiyo Yawo FM kuperekatu maganizo komanso kumva maganizo a wanthu osiyanasiyana tikulandireni comrade Mogonya mwasira bwanji amogonya asirabino kwambiri amogonya tu pang'ono choncho mukweze mawu amogonya mukudwala kape kodiso lero ndi manga yake aleronso ikoma mwatera amogonya koma ya titani amogonya amangochife apapaza yang'ana kungolo chimene chingachitike chona kuti tingothokoza kuti munthu amene wawinayo ndi wakhalidwe labwino chachiwiri nchonena kuti kupanda khalidwenso nthawi zina sikofunikira nachikha chona kuti DPP ikumadandaulidwa kwambiri kuti ikumakhala ndi kapena kuti ikhala ndi anthu awo amene akuafuna kuti ukayimirire kwakuti zimene zili zosabwino ngati ine kwathu kwa ineyo ndikukhonjeni kutyolo
kula ndi kumaziwa kwathu kuti wakuti ndi wakuti mwakuti. I think to extend nayamikira una kuti nthokoze kwambiri abeni phiri amatichitira za ubwino kusonyeza kuti akha kuti kwabwera munthu wina ndibe likhupe kuti angawine. Chabwino. Ndino zina tizithokoza anthu amene ndikhalidwe kukhala kuti chipani cha Congress ndi chovuta maganizo ngati munthuyo kukuvuta akhoza kusintha kapena azatulukako chifukwa kuti endo akhalidwe ndikale. Tisadire nkhawa kwambiri fana kuti khalidwe lakelo sangasinthe kakhala munthu oyipa akakhala munthu wabwino zakaona kuti anthu ake amene asatira usali ndi ubwino ndi kuti atulukako. Komano DPP ine ngati wakutolo mwana obadwira mutolo kwa president apita Mutharika ndi kudandaula kwambiri. Lero ndibe choyankhula kwambiri ndikulira. Chabwino aya mugonye basi napepe zimachitika ndithu Arsenal kuluza pakwawo. Mazimakhaliramo. Choncho tikunyatireni tu amugonya ngakhale mubwera ndithu mwa chonchobe muzikukabe nanga mtani komabe tikunyatireni kuti mudayesesa ndithu kuti kumbukiranso kuti ndayankhula akuluakulu. Ndipo ndikusimikiza unena kuti kwathu kutcholo kukachitika zibwana kuzabwera bomba lopsa kwambiri. Chabwino. Akunyadaya kwambiri mkandi usiku wabwino moni staff yonse kumeneko. Bombali muphulise ndinu. Kuona ngati basi tangokhala ati mangato. Chabwino amagonya mukhale ndi usiku wopambana. Ziko kwambiri captain. Kucheza to ndi amugonya nawonso ndithu kupereka ndamanga zawo pompanopa yawo FM. Maganizo anu akutinji 91.1 nambala zathu ndi 069 1522145 ndi mmene tayambiratu pompanopa yawo FM. Yetu tikutero mkazi opusa amapasula banja lake kuimba dokumeneko kwa malemu Soja Lucius Banda kupezani sone mprogramu ija ya maganizano akutinji pompano pa 91.1 ai amalawi taona zisankho zimene zachitikatu kwa mbalungu ya chipani cha MCP chimene litu chapeza mpando kumene kuku wa ukhansala. Yetu amalawi ambiri akupereka ndamanga zawo pompano pa yawo FM 91.1. Kodi inu ndemanga zanu nzotani? Nje 1.1 ijao FM. Halo ndi ambwana moyo kuchokera kuno kutupeke kutafonte. Ambwana moyo maganizo anu mngotana bwana? Maganizo atu ndoni ati munthu uyo anali wabwino pa nthawi imene asanalowe mboma koma apapa waluwa mboma sakaso wabwino. Chabwino. Kuziziwa chipani cha MCP ndi chipani yowononga komanso chakupa chakolwa pichoni pa iyo pasi tuzalakwika. Chabwino. Munthu yamamutenga kuti ndi wabwino kwambiri nthawi imene anali asanalowe mboma apapa waluwa mboma amva kupweteka komanso zapangalira izi kuti kodi munthu timamusankhirani. Chabwino. Ndipo tamawa itu pacha timangojichitika tupopanga zinthu to ziona tu anthu amenewo kusokolo kuno ndi azadandaulaso kuopsa kwambiri. Chabwino. Yetu ayi tikunyatireni tu bwana apo tichaira 10 folo kumazulo kuno kupereka ndemanga zanu. ife takunyatirani ndithu. Ziko mukwambiri bwana wanga. Ziko. Sure. Muli bwanja bwana? Tili bwino kaeni muli bwanja munthu wankulu? Ibwino. Tikudziweni amazulo pano tikuyankhula ndayani? Mene amusa kata amusa kapena amayi ukolo kwa kudetsa uko komano unoti kudepeni ndithu. Amayi ukolo kuchokera kudetsa malingaliro anu maganizo anu munkhani ya lero mukutinja amayi ukolo? Koma mbaluku ndaida ndaulete chifukwa baluku ine kuna kumangoji nimatembera baluku koma zimene zachitiko kwa mbaluku zinandisangasa polo lino ndiye moyo wanga ulundu wakopsa. Chabwino.
tuli nkoti amene amuvoterayo akuti ndi wabwino pakhalibe komane chipani chimene iyeyozo ndesa kupha chabwino amusa ndeti nona kuti ambaluku sanachita bwino pamenepo ndiyoti odandaulako basi kuti ya sizinakhala bwino pamenepo nditi tikunyalireni tu munthu wamkulu popereka ndemanga zanu ndithu ya bwana apele pachandalako mpiri oti mbaluku ndaidandaulako basi ndimene imadelera ineyo nditi na kumangochi ya ndimedera koma zimene apangazo sanapanga bwino iya chabwino bwana takunyalirani potiimbira tenifolo yanu koma bwana zikomo yetu anthu ambiri ndithu akudandaula kuzimene zachitika kwa M'Baloku tionenso tenifolo zathu apa 91.1 Yawo FM. Halo Yes, Josi pamakina. Munthu wamkulu kwambiri tangu uchemererani moyo mwasera bwanji Unokotu ndiyetu mphamvu basi. tikudziweni madzulo pano kuti Aku- pandaya Johannesburg mzinda ochuka ndi malonda Joshua. Joshua kuchokera mu mzinda wa Johannesburg. Tiyambe motani nkhani yathu Nkhani yetu ndi kuyisatira atu bwino. chabwino Ndizomvetsa chisoni. chabwino And it's very very quite unfortunate. chabwino Yeah, chifukwa ndi mmene zinthu zilili ndimaona ngati sizikanathekanso munthu sokhaso ndi maganizo oti akwanisenso kubwerera. chabwino Vuto limene ndimaliona ubwino wa munthu sachedwa kuyiwala. chabwino Akhaza kuti akwanisa kukumbukira mmene anthu mmene tadusira mu 4 years amaona nyengo zimene anthu akwanisa kudusa chabwino akanakwanisa kuganizira ena kwa lese lero apereka 2000 atagula tumatema ntomato tubasaja kumakhala kuvutikabe choncho zonadi nde palise aso kusintha kokhakoka tisakhala tudandala mpaka nakalekale kale zonadi ndi mukhoza kuona zoti makolo zimene akuchita ana amene ang'onoang'ono akhala kuzunzika kwa ana ang'onoang'ono asakhala kuti akuzunzika chifukwa cha vuto limene alichita makolo chifukwa anene aganize kaye iwo akwanise kuona sogola wana chabwino ndikanangolempha kumtondo amala kuti tikuyenera kudzuka chifukwa zinthu izi kuti zichitikeso kusogoloko tidzakhala m'mavuto pano patudandala kuti m'mavuto koma kusogolo kudzakhala wese chabwino chifukwa nkhani imene ndi upitirirabe kudzakhala kuphana zambiri mbizikhala zikuchitika koma tikanapempha ngati mtundu wathu kuti tiye tikwanise kuona kumene tikuchoka ndi kumene tikupita chifukwa kumene tikupita kwasala kochepa kumene tikuchoka wataphula njira za moto osakhala masewera kabasi iziwa zoti tikamkhala tachoka apa kufika kungodusa 2025 kusogolo kuzikhala motani tikunyadileni tu munthu wamkulu ndithu pa ndemanga zanu madzulo pano etu panopa ndikumakunyadirani kambe chifukwa chomayankha kumbe chomatenga nambala yanga chabwino ayi tikunyadileni munthu inu wamkulu mukhale ndi mtendere pamakina zikomo kwambiri ngosamalireni ayetu mvera ndi miniti kuchitira kompano pa Yawo FM kumva maganizo a anthu osiyanasiyana inu maganizo anu mukuti chikodi Yawo FM 91.1 Yawo FM. Halo Yawo FM 91.1. Halo mwazira bwanji munthu wamkulu tasula kunoka uno 91.1 exactly tu ndiye redio yake mazuru pano Abashiru Nixon mwazira bwanji imeti kunoka 100 kamwe watanzi ndetu topene kumeneko muli bwanji kuno 91.1 mphamvu zokhazokha mwaona bwanji chigoli chimene tachinyisa pakwathu ayi chikangawa watu wapanga zote kwambiri chikangawayi
Kodi chikangawa sakubwera moyese ya. Akunama mimi vitu sababu basafuna chitosa. Mukamati akunama mukuona koma moto umene wakubwereserani pakwanu. Iya kodi moto urtu ore sisa moto upo na ina sina ibona. Sono ngati Sudi awina mungu una yayi. Kuma ila yesi chiti bino. Uti sasa to call this. Bashir daima ni kai. Ngati mukuti chiteke chinalowa chimene musana chiwoni. Chikazalo wapa iyepo chikanawa pa president ipo muzachita bwana ene nkondo muti yambire motana basibali bino hapa muti yambire motana Bachira awanali marondo chabe ai ine janga ni bege mone ko 19.5 nose mandelo mwana wabinepo mono fika takunyadira na Bachir sasa mama kuna 91.1 fulani 20.1 ambia yama imvira mai ko sina sana mai invent tu ndambira ambira mama chikakwa yama imvira chabwini Katonda. nde kupinda kwa ine kuti anthu mangoji of course nditira yote koma cheni kwa ini nyambo yabo ngachikangawo afodi tikakamfuraso kuti na mistake davutiraso ayamawo chonde tizavuti sisa makadi achao akubwela amene anjepe ku nyambo imene nyambo ndiye tifatisana bambira mwawe afika mistake titomani titikanawa yosali buna amene mafodi nyambo akuba naye ngati alowesa chikena tivutike tiwe makadi achatiduwe ndiye sizabu zimenezi tukunyadire ndiru Bachir Nixon nditu